Mannaggia 'a miseria, quanta strada m'aggio fatto a pede. Ce 'a faccio cchiù no. Mo chiammo a sorema Filomena. Faccio venì a pigliare 'o figlio. Eh, Filomè, uè, mi dicere niente, sta figlia lloco. Eh, fammi venì a pigliare, sto 'a casa 'e Maria, 'a cumpagna mia. Eh, sono rimasto in terra, che oi, mannaggia 'a miseria. Eh, che saccio che s'ha pigliato 'a patente. Eh, ah, aspetti, ah. Eh, grazie, ciao ciao. Oh no, poi! Vabbè. Ciao camminiazzi, tutto a posto? Ragazzi! Poi non mi dissero niente. Non te Sono preoccupare. da accompagnare a me a fare l'ogna, Che si va a fare qua? L'ogna. L'ogna? Le va a fare l'ogna. Perché? Ti fa bella, anzi. Ma so fa bene, normale, non sono sempre una femmina. A me ti piace la patente, sai? Ah, io, ragazzi. Hai visto? Ma io non già ne mi raccomando, perché tengo paura mai non Ma la... sì, è solo un coppare tromaccio che hanno poco ma ci E imparano. cammini, vorrei... Guarda, rete, cammini! Guarda tu, vedi si passa in macchina a No, cagare. cammini, mangia... Ah, cammini! Anzi, tu così mi fai mettere paura. Mannaggia, mi sei... Cammini, c'è un già, non so, chi mo... È da sprotegare, capito? Da sprotegare. Sto Cammini, ieri. anzi, ma mi hai fatto ancora un incidente. Tu, anzi, sono dura io. Un terzo fa con me. No. E io, c'è un già, anzi, ya. Tu, anzi, tu passi con Luca, stai calmo. Eh. No, tu vai piano piano, perché chi va piano va sano e va a casa. Così. Eh, anzi, che mi sta contattando, voglio. Se, no, sul telefono, cammini, per piacere mi viene all'anzi, cammini. Guarda, anzi, che Cammini. Mi sta scrivendo. Che sono, da zocca. Posso telefono, cammini, quando si porta la macchina in su guida. Speriamo mi sta E chiamando. capì che si guida quando si porta la macchina? Cioè, un telefono ma non tre quando E porta la macchina. aspetta che mi sta facendo il squillo. Squillo, mo, ma no. Aspetta, sì. No, io posso sul telefono. Anzi, aspetta, anzi, che No, sbagliato. non sapevo, allora. No, cammini, anzi, mo cammini, usando in diretto, mi fa No, Anzi, eh. no, cammini, anzi. Era là. Anzi, capito, cammini, però. Aspetta, anzi, anzi, corro che si mi aspetta. Ma aspetta, ma si scema, è andato è pure essa, Oh, cammini! Oh, cane, cammini! Mannaggia, Jepson! Oh, beh, che... No, stasera è nera, stasera! Era meglio si va faceva... No, camminete, già vorremmo fortuna, fammi il letto, tazza, che mazzo, mi piacere, dai, già! Dai, già non già, cammini, per piacere, fammi sto favore. Te la guarda, Cammini. paura, sei messo là. Io già non mi fido, mannaggia, mi sei... Vai, già non già, cammini. Aspetta, anzi, che mi sta chiamando. Pronto? No, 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 zoccola, zoccola, zoccola che sta da guidare! Amore, amore, ma... ma... Che, Amore. che urla, urla. Oh! Mannaggia! Che c'è No, fa? po- po- ah, no, mo, papà. mo, mo, te, mo te venga a pigliare. Mannaggia, Allora, allora, mannaggia, mo, padre più aiutami tu, mannaggia! mo te venga, mo te venga a pigliare, cazzo, io vengo insieme a essa. Palazzi, mi accompagna a casa a me! Eh, no, che cazzo è cazzo, sì, sulla... Mannaggia, mi sei là, vai là! Una mezz'ora di mamma. Madonna, Mo, mi... mo, mo vengo, ciao, ciao, ciao. Mi male mi sta sempre Ah, venire. ciao. Cammini, aia. Cammini, oh, cammini, cammini! Madonna, beh, ma tu con lui. Vabbè, l'incubo stasera. Anzi, però tu sei troppo ansioso. Proprio lì, io sono ansioso. Tu sei ansioso. Tu fai vedere la Tu morte con perciò lui, vai cazzo. domenica la mattina. Non Io ti tengo senti già pure là. emozionato, basta, quando sape che tengo gli atti e basta, mannaggia, mi sei, ma cazzo stai, cammini, in terra stai, Eh, anzi, che sei cazzo in terra, voglio. Come te fotta a me, la voglio mi accompagnare a casa! Non ti può, ci capiti, eh? Ma chi sei scemo, Ah, sta ci capiti, eh? Su, di calma, ti fa la macchina sotto, Mo non te sta porti, niente da eh? fare. Capiti, eh? Oh, palle, cammini! Eh! Cammini, virete, ma maronna mia, Gesù Cristo mi fa arrivare a casa. Anzi, qua la macchina sta finendo a benzina. Che è sta finendo la benzina? Ti stai mettendo la benzina, ma ora, o no? Anzi, che la... Che la mamma, quando mi ha detto va a pigliare, no? Ha detto che la si ha detto che ti mette 20 euro in benzina. Ma chi niente, mi non piace! Mi canta come c'è tu stato una pera, ma me ne va a fare a casa! Ma mi piace! Pure se stai mamma, dai! Ogni favore non riesco, date sti parenti! E già che tanto spendere niente! E anzi, oggi ci cava io una roba. Come faccio? E non si capito da me! Cammina tu passaggio a casa, nero! Ma tu stai a casa lontano? Cammina, sono quattro passi, mo cacchi da mo, cammina! E perché non l'hai fatta bene, anzi? Mannaggia culo, no Eh, qua, beh! se vabbè, andiamoci, no? Cammina, vai! Anzi, a me piace i corri corri. No, cammina per piacere. Oh sai, ja, ma ja. No, no, cammina! Siamo dopo in terra. Oh, dopo terra! Stai la sola in terra, stai per la tocca la raso! Cammina! Oh, beh! Mamma mia! No, no, sai che il reccio proprio sta spruzzando per tutto. Guarda chi senti sta con corrente. No, vai, vai! Cammina, sotto dico! Oh, beh, no! Beh, bocca, chi da muoto, cammina! Non si corre così qua. Cammina, non si corre Ha così! ragione, no, non aveva ragione, anzi. Mannaggia, mi serve che sei strunzo stasera, cammina! Cammini, fa sta Ah, me sì, molto cosa pure. Ah. No, cammini, ero stai, cammini, ma guarda. Cammini, sbagliato strada. Come, anzi, non stai casa a tu. Sto quasi andiamo messi, cammini. No, anzi, Cammini, ma. Guarda che figlio di merda, cammini! Cammini, donna! poi fuimmo a casa ne dopo, anzi, dritto per te. Mamma mia, che figlio! Ma non mi ha Mannaggia la colonna, beh, sappiamo se a Oh. Sicuro, fa presto, c'è fa facciata! A gira, a gira, cammini! Eh, piano piano così, vabbè. Mannaggia la colonna! No, cammini! Mannaggia! Ah, scusa, anzi, eh. No, cammini! Allora mi chi t'ha morto, cammini! Mannaggia la colonna! Mi fui scherzando. Cammini, bussa! Eh, eh, come busso che tengo... Ma come sono non te? Manca la freccia funziona. Come sta? Cammini! Anzi, che la macchina è vecchiarella. Eh, hai capito, ma non voglio morire! Ti preoccupare, tu sei quasi arrivato a casa, stanno stato? No, mi pare se ne sa. No, e già non devi tengo la voce, tengo Io devi ancora Un sangue più spuzzato tutto ma. Ecco. Buono, cammini. Ah, Qua, parcheggio qua. La faccio a perorista, ma piacere. sì. Aspetta, anzi, mo sai che faccio? Che Mo, fa? mo, mo mi metto qua, eh? E che parcheggio. Cammini, ecco, ti danno giù. Oh, cazzo. Senti, cam... Oh, sei sulla macchina su, anzi. No, cammini. Per piacere. Allora, ti ringrazio per favore come hai fatto. Anzi, quando ci rimane da volta? Ma è più per piacere, scasso, cazzo, mi ha tenuto un giorno, mi ha fatto, cazzo, da fuori.